Oke, mantap, let's go. Ya, sudah siap menyambut Kim Nana ini. Iya dong. Petrum gitu. Udah pada full. Udah food. Ini pasti minus kan pasti. Iya, minus. Itu yang rangernya Briggs ya. Kayaknya kemarin ketemu. Oh iya. Oh iya. Ini bisa ini. Iya bisa. Wah, ini mas. Bulanan Ray ini mas. Ini kayaknya saya. Briggs. Oh nggak nyerang aku asem, kurang jauh jaraknya. Oh iya, aku lupa jaraknya pendek banget ya. Sorry, mepet. Bos saya ini AB-nya bisa. Anjay, spamnya serem banget. Iya, aku lupa jaraknya pendek banget. Bener-bener berasa ya, nggak ngambil Vulture Eye. Iya, aku harus nempel rangernya sih kalau ini ya. Oh. Kultur A itu biar makin jauh kan ya? Iya. AB-nya mana ya? Ini dia concentration. Cirai solo bisa. Bisa gila. Ini RK-nya rasa banget ya. Dia sakit soalnya. Hey, ketika Oh keluar. bisa di stun Pak. Aku masih belum biasa sih kalau nggak pakai Vulture Eye. Jaraknya belum terbiasa. Pendek banget soalnya benar-benar pendek. Ambil satu nggak bisa. Apa? Ambil satu. Kemarin ngambil satu kemarin ngambil satu. Ini aku nyoba nggak ngambil sama sekali. Kenapa nggak ngambil Ray? Karena kalau ditempel juga percuma kan, nggak pernah nyala damage bonusnya. Malah minus. Oh. Karena yang sering ngejar lu ini LK sama Assassin ya. Iya. Kalau aku free hit sih, aku pakai lot yang satunya kan tinggal switch aja. Wih, luar biasa. Ray ketempelan. Tempelan job melee kurang ajar. Buset NZR ya ini ya. Enggak deh. Bisa. Itu Priest ya, bukan AB ya. Ya, terus Iya, itu juga masih bukan Ranger ya, itu Sniper ya. Bahkan Warlock-nya itu Warlock to hand pakai tongkat putih sama Whispering Demon Statue yang warna putih. Warlocknya 1 juta lumayan. Iya, betul. Apa nih kok? Biar gua ngambek pula. Gue mati. How come? Kena kena Warlock. Iya, Warlock nih. Nyebelin.
Dimakan. Wih, lama banget sana. Gila, lama banget ini. Iya, gua kemakan flame juga. Aduh, bener. Katanya mana Sentinel mau pindah ke mana inti dia. Yang pusat. Iya, Jadi cuma ada satu guild aja di situ. iya kayaknya. Makin selektif dong itu orang-orang. Iya, nggak tahu juga. Mungkin Tapi lumayan rame kan, mereka ada sekarang udah berkembang ke 50-an kan. Mm-mm. katanya ini sih main fun aja. GVG kayaknya udah gabung lagi. AVM only ya berarti ya. Iya. Wih, wangi kita kayaknya. Matchnya 3 kali. Win streak coy. Gak ada ini lagi coy, gak ada api mereka. JB Tuyul mah ini. Emas lagi tuh anjir. Apanya yang emas? Warlocknya. KW. Emas. Win streak. Iya loh, kayak kemarin loh kita GG. Jadi takut ya. Ntar lagi ketemu bosnya. Nunggu bosnya finding match dulu. Waduh. Wih sih, gak ada yang lebih susah nih katanya. Jadi saatnya kita disadarkan oleh Tuhan. Ini susah kayaknya, lama finding match-nya. Wah, apakah bos? Nggak tahu. Aldegranis iya, S2. Wah, beneran bos anjir. Wah. Akhirnya kita ketemu Phoenix lagi. Angelia Pipi. Gila itu INT-nya, MATK-nya 40 coy. 70.000. Enggak, masalahnya sih Angelianya nih loh, dia pakai full putih, darahnya 1,4 juta anjir. Gila loh. Itu loh yang assassin yang paling kanan, yang cewek, yang gigit donat. Cek aja, itu kan dia satu badan full putih kan. Tapi darah dia 1,4 juta. Itu armornya pasti plus 10 rata sih minimal, atau enggak ya? Power of Putih, Ray. Ya putih tapi refine gede ya. Pemuja putih gue. Sultan yang role play jadi free to play. Itu 1,4 jadi darahnya. Bener-bener 1,4. Itu pakai 70 biar itu sih hilangin debuff. Apa? Bagus emang. Baju 70 moonlight bagus. Buat lawan apa KW gitu. Aduh, itu Wih, itu ngebunuh coy. Coy. berarti ladar yang bisa dipetik. Armor putih tuh nggak masalah kalau darahnya darah itu buka. Sebagai DPS ya. Itu sisi main ini sih hilangin debuff Oh iya? kayak KW gitu. Kan di freeze bisa hilang dia nanti. Tapi PTK-nya berapa tadi ya, Ray? Sempat lihat nggak? Apa?
PATK Assassin ini berapa tadi? 30.000, 30.000. 35. Kok bisa ya? Itu refine gede nggak sih? Kalau 1 juta tuh pasti dia refine-nya gede itu darahnya, armornya. Atau ini Re, enchantnya Payon Re. Iya, Payon apa? Max HP atau apa? Payon Payon. Bukan tentara Tapi dia. STR-nya cuma 1000 loh itu loh. 1000 kan Iya. kayak pas banget kan buat Onimus lagi. Omnimus. Wah. Yang ini 1 juta anjir, GX-nya berapa? 1. Oh. GX-nya sakit sih. Terus longbow sih. Oh iya, susah itu. Jangan kalah, Falcon gas. Mereka Ayo. Warlock-nya berapa? Warlock-nya Tuhen. Tuhan sekarang juga main SG, Ray. Oh, Iya, sekarang udah semua Main gitu. Gravity sih. Gravity Tapi- sih yang OP. Oh ya, Gravity OP juga sih. Bikin kita nggak bisa jalan ya, lambat ya. Stun resistnya hilang. Assassin-nya sakit sih ini sih. Kayaknya sakit banget sih dia. 1 juta anjir darahnya. 900.000 lah. Lumayan gitu. Tapi Assassin-nya nggak gampang hilang, Ray. Adapun nggak sering commit blow, dia nggak pakai voice soalnya. Ranger-nya udah buka price ya itu ya. Iya udah buka, langsung buka dia. Wah, nggak bisa langsung di pull up doang. Iya, dikejar aku. Itu udah kekunci. Ya aku dicari 2 orang. Aku lari dulu deh. Gas itu asas apa? Rangernya dikit lagi. Aku di lock. No. Ranger kan Ranger-nya udah tahu. Oh ini dia. Nice try Ranger. Lihat tuh. Ini dulu gua di line. Oke, nice. Hai. Udah. Priestnya yang gue. Dia ini juga berisik. Cepat larinya coy. Iya. Kena fear. Tahu. Nunggu ajab. Ghost Longbow tidak lebih sakit galak dari amat. Falcon Pitch Longbow. Itu dex sih. Koneng-koneng. Ya saya juga dex dong, Anda kira saya nggak dex? Enggak, dexnya masih penuh gitu, enggak kayak lu kan udah Oh, pindah iya. ke fire. Betul. Dexnya masih penuh, udah kayak bensin aja. Ranger mana? Ranger kayak mana dia? Desain import. Gak kelihatan dia. Dia cari aku sih, kayaknya. Wah, satunya kelihatan. Ya saya lihat. Ajar, yuk Pit. Pit, dia nggak gampang hilang ini Pit. Tidak Pit. Gas. Iya, Rangernya mati. Ngapain ke Zenith tuh anjir? Telanjang. Wah, kakinya ngejar Ray. Topan dia Ray. Yoi, Ray. dia precision by the way. Gue mau mati deh, nggak sabar gue mati gue. Iya precision itu. Ampun. Ini dia. Ah, itu dia. Ayo, kita kasih pangkalan. Mati kau. Rangernya nyala tuh. Ada precision itu dia pasti. Kubur dong.
Halo, Wamen. Apa tuh yang luka? Dia udah mecah disuruh nyatu lagi gimana ceritanya itu ngakak sih bahasa build chatnya. Mas Ini apa nih? Aduh sekoteng tidak Zenitsu. Bisa kan? Masalahnya si Capek Cepebernya sakit banget sih. Aduh, capek banget. Nggak bisa. HP-nya 2 pula. Yang itu 16 juta. Shit. Susah ini, susah. Mereka kayak zombie Skip hidup ya. lagi. Itu rendernya hantunya apa sih? Sakit gak sih? Satunya geli, satunya geli. Satunya cukup banget tuh, rangernya. Yang capek banget, yang sakit tuh. Oh iya sakit banget Cepet ya. Gila ya. Skip aja. INT-nya 2700 nih. Nggak apa-apa. Maaf, bukan masalah 2700 ya. Dia pakai Wolfhead. Iya, itu juga. Wolfhead op. Harapan. Nggak balance move apa. Iya. Si Philip-nya itu udah berapa? 3 juta atau berapa itu darahnya? 16 ya kayaknya. 3000 feet. Sorry. Fire nih Pak. Cepet. Fire. Anjir. Dia pakai bow 50 loh padahal pas 7 doang. Capek banget. Mantap. Anjir, kita yang sarap anjir. Mati kau. Tunjuk lagi kau. Aku mati sama si Jan sih. Mati kau. Mayatmu. Pasang Jennifer ke capek botnya. Bisa resu nggak Mina? Mayatmu, ha? Tungguin. Kayak bisa ya? Ya bisa. Tungguin mayatmu. Itu. Woi. Capek botnya di press saya. Apa nak? Pokoknya Jangan kasih face. Paham. Si DIY ganggu aja, ganggu ranger satu lagi. Oh bisa di stun dia ya? Buset. Paham. Itu tadi dia. Ya aku dicari itu. Si Di AWDC. No. Aduh, mati dia guys. Udah mati. Bisa nih, kita bunuh ranger ini aja. Aduh. Pak, Lari dulu. Harap disifut ya. ini udah gagal kita kayak digigit. Susah sih di AW-nya DC soalnya udah ke swing temponya. Ya, bisa lagi. Kita di besar aja langsung ini. Iya. Dia DC-nya minimal 5 detik itu buat reconnect. Apa ritme permainan kita? Iya, ritmenya kacau ya, betul. Kacau banget. DIY nggak itu juga sih tadi nggak voice.
Gila ngucur loh. Lepas saya Mina nggak bisa ya. Iya lepas aja. Iya ritmenya ya bener-bener kacau sih. Sekilas sempat bisa kan, tapi ya tadi nge-crash-nya tuh loh. Ya namanya Bisa, nge-crash ya, warlock mau sih. sejago apapun kalau nge-crash ya pasti kacau gameplaynya. Iya. From DIY butuh HP baru nih. Iya butuh HP baru dia. Betul, itu aku setuju banget itu. Itu gila kalau dia HP-nya baru dan lancar, aku yakin lebih jago lagi mainnya gameplaynya. Kita masih top 3 by the way. 5-5-nya kah kita sih? Iya. Si Romain nggak kafem kah? Wih si Kert. Waduh, Jangan anu ya, jangan desain put dia. 2 mecha Wah. sih. 2 mecha. Waktunya saya ganti layout. Ini yang saya suka. Itu RKT-nya biarin aja. Iya, Ranger udah paham anjing. Mekanya sakit ya sih Kert, plus 12 itu. Talismannya. Mana sih? Precision dia, precision. I don't want to fight precision. Gue mati guys. Apa bisa? Terus saya. 2 mecha nggak itu. Bentrok nggak apa? Kan nggak ngajak Warlock. Ah iya, kalau mereka ada balok bahaya sih. Ampun dah. Mana orangnya tuh? Makuniwan gitu. Kita mesti kabur dari sini nggak sih? Itu mereka bener-bener ngedev loh itu dulu. Eh, bentar. Ih, sakit loh. Anjing. Sakit berarti loh. Ih. Lagi nih. Fuck lah, dia sih. Ini yang satu rasa banget ini. AB-nya aja. Nah, malu tempel juga nggak ngaruh aku orang ambil kultur air. Nah, RG bagus sih efeknya. Wah, ya ampun dia sangat tebal sekali ya, seperti chipnya nyala tuh. Pakai skillnya apa? King Drake sama apa ya? Sama What Black nggak salah. Ada 2 chip nanti. Full banget sih dia asli. Skill supportnya itu loh yang bikin temennya jadi lebih tebal. Iya, King Drake. King apa? Itu ampun jago. Tapi 2 detik doang deh. Iya, tapi dia pakai skill Masih haste loh bisa itu loh. Iya, Dia pakai skill haste-nya haste, pakai talisman haste juga. Oke. Ini gerem banget. Ih, sakit banget. Kita kiri. Awas Zaniputnya dua itu, dua Zaniput. Bentar Om Pola. Bulldog.
Bentar dong guys, bentar dong. Nah, main di situ. Jangan di situ bahaya itu, jangan dipaksa. Aku tuh ngebukin sawan, ngebukin anu tuh ini. Ngebukin sih. Ih, gila loh, gila. Rangernya Rangernya di dalam banget sih, gimana? Oh ini. Ini gua maksa lagi coy. hajar ya. Aduh, sekarang itu gua Ya malah mati nggak apa-apa. Miri. Jorok. Sekarang ganti yang dulu. Mari kita ganti yang nah jarak jauh. Nah, ini baru. ini press. Oke, next. Adanya aduh. RG-nya sampai akhir kan dia. Nggak menarik banget ya tuh itu kamu. Nggak menarik. Dia resu untuk muncul tombolnya. Masih selamat ya? Bikin lama-lama aja nih. Oh ya sudah. Ih, dia kayak Osiris ya? Ketemu lagi ya. Mana? Capeknya nih. Nah ini. Good boy. Oh, iya. Gila, MVP loh. Padahal beda berapa itu cuman? Beda 500.000 anjir. Apa contract rate-ku? Gila. 1 2 3 4 5. Oh iya, serius? Oh iya loh. Iya. Gokil sih. Si Brak belum itu sih. Belum muncul. sih. Iya. Apakah kok Arvin skip? Arvin itu dia soalnya sibuk kan orangnya kan. Kadang kalau pas Iya. bisa ya main terus, kalau nggak bisa ya nggak main. Win Diesel, Noir. Waduh. Waduh, bisa nih. 1,4 juta itu high price-nya. Oh, high price dulu ya. Tikat ya. Iya. Tapi semoga dia nggak dijagain Warlock ya. Kalau mereka main defense susah sih aku. Harus ini yang bisa. Ini aku pakai lot yang jarak jauh sih. Wah ini Om DIY pasti DC loh, jadi jangan terlalu dalam maksudnya. Pasti Ya, nge-press Om benar-benar. DIY. Kalau main defense susah sih. Kalau main defense susah sih. Keluar aja. Dodomnya keluar. Tuh, press kan seperti dugaan. Aduh. Apa ini yang sakit nih? Apa yang sakit? Gue nggak paham. Yang sakit ya pasti anu si Warlock dicampur mecha. Jadi satu areanya. Mereka. Waduh, BC Himawan. Udah dari tadi tuh desainnya. Dari tadi. Ya. Banget sih. Udah nggak bisa gerak. Terus nyampu loh BTW loh. Terus lo bisa.
Gila sih DIY DC. Oh enggak dong, 800.000 ya. Aku kira tetap 8 juta dia damage-nya. Ibu itu. Untung gua nggak main warlock kan. Apa? Untung gua nggak main warlock. Emang kenapa kalau main? Oh, friendly fire ya. Iya, kalau David main Warlock friendly fire. 3 warlock. Kasian. Iya, orang musuhnya ada Warlock 1 nge-crash. Gimana ditambah David? Ini buset, dia kenapa jadi dekat banget. Bisa tuh. Kayaknya nyerah nggak sih? Mereka melawan warlock gitu. Dia aja satu. Musuh kali ini Chris. Kenapa? Gua benci sama klan kok juga klan dibilangin. Dan Slime ini yang bikin itu sih, bikin rusak game. Siapa? Slime, attack slime. Oh, kalau ada 2 warlock lu jangan harap gue bisa MVP Ray. Gue dari tadi cuma lari kucing-kucingan aja gue. nggak apa-apa. Job desk-nya masing-masing kok. Di mirror aja sih. Di mirror nanti biar yang rank hit. Kalau aku 2 Warlock pakai loadout jarak jauh. Fleksibel sih. Loadoutku orang sama, cuma beda skill doang. Gua lockout rebahan. Warlock. Loadout rebahan. Nanti kalau udah komodo baru Apa enak. ini? Iya, Game Aduh, changer sakit banget. ini orang. backlist. Asasinnya anjir 56.000 cuy. Tapi salah build itu, salah bawa ACC kali dia. Siapa? ACC talismannya salah itu buat grinding itu. Siapa? Si assassinnya salah bawa itu dia. Priestnya juga anu pakai Valkyrie itu Priestnya. Iya. Memein kita ini namanya. Iya, Ryzen dia. Wih, mati tapi aku di Sonic Blue. Sakit, oi, sakit. Ini kurang performa dulu. Wah, berjangan ini dari guys. Ada lima dia semua. Ih, 200.000 anjir Sonic Blue dia. Visualku 5 detik om. Oh iya. Aduh. Jangan. Salah kita guys. Aduh, Bentar. No. Give me space. Push lo. Wah, mati. Next aja. Nggak apa-apa. Om di AW DC-nya tuh, ampun. Jangan ini, Ray, kita jangan fokus ke HB-nya serius. Iya. Udah Rangernya dulu ya. tiga- Iya, salahku juga salah sih, sorry. Sama Zeniputnya jangan di situ ngebuknya. Ah, bisa kok ini gampang banget nih kalau kita cuma fokus 3 DPS ya. Iya, sorry. My bad. Aku juga sih, aku tadi ngincar AB yang kanan juga, karena aku pikir mungkin cepat Ya Rangernya dimatiin dulu sih ini. gitu. Assassinnya sakit loh, Sonic Blue-nya 200.000 itu, nggak bisa. Waduh, udah di price kan. Wah, mati aku langsung. Instan. Bentar. Cari tes dulu. Sabar. Rangernya?
kita jangan ke mereka dong. Kita ke mini-put mereka loh. Kita main-main kayak gitu kita Iya, DIY. makanya. Dia belakang mundur dulu aja. Iya, makanya. Karena kalau main defense tuh mini-put lebih bagus. Hati-hati guys. Aku bantu assassinnya aja, aku bantu jaga aja. Karena adalah kunci. Ada Praiser nggak sih itu sih? Bisa guys. Assistant itu dia. Gila loh, kira selama gila gitu. Aduh, kalah dong. Yang di Dapat AW-nya AP nggak mau gitu. minggir soalnya. Ya kita kalau main nyerang, mereka tuh pintar tuh, 5 tuh gamepad gitu. Dan kita yang charge terus, untung di mereka. Bisa nggak ya? Oh, Mina mati, nggak bisa Mina udah guys. mati. Mati. Kita terlalu nabrak banget sih, Zeniput mereka tuh susah banget. Iya, dan kita tipenya charge kan. Tapi kita maju aja. Tuh, itu mereka kena sakit banget soalnya. Rangernya Falconnya 90.000 ya. Apanya? Yang 90.000? Falconnya doang. 2.300 INT sih, wajar sih menurut tuh. Kita salah gameplay sih menurut ya. Kita maksa banget masuk di Zeniput mereka. Betul. Kita nafsu. Iya, sayang. Ya udah, next diperbaiki. Itu sama kayak minggu lalu pas Om Dia nggak voice juga kayak gini mainan. Dia cuman asal main. Ya nggak asal sih. Kurang koordinasi aja sebenarnya. Itu ranger mereka bener-bener diem di Zeniput mereka loh. Betul. Dia pintarnya kayak gitu dia. Mereka 2 AP juga kan. Jadi udah diem di sana, di spam anu juga, di spam Overnya Wah, bisa spam. rangernya 3 ya, asli. Enggak, ini Pakai Frozen cuy, sih. tapi 30.000 sih. Siapa pakai Frozen? Itu yang assassinnya. Itu Gila. isi Itu sakit WoW. itu. Oh, pindah WoW ya sekarang. Hati-hati ini. Sakit udah hasil. Dia ada set 90 full loh itu ACC-nya. Nggak bohong loh. Iya. Itu sakit banget tuh. Hati-hati lu, Rey. Ini bisa. Aduh, precision. Kabur dulu. Nah, kalau ini gantian kita yang ngubar di Zeniput kita. Itu belum mereka loh. bos saya B-nya mati. AB-nya hidup lagi. Kayaknya ada pasangannya. Iya kan? Kayaknya ada pasangannya tuh di situ. Ini gua harus defend armor. Iya, yang barusan kita kalah banget ya, anjir, sama kepikiran match yang sebelumnya. Iya, kita terlalu ini sih main agresif. Baik, terus enggak, warlocknya pakai pet kayak gitu. Rangernya di kanan. Oke, makan stun 2. Waduh, di belasan 3 arah aku. Dimakan sekali. Gila, gue udah di position toy. Atur tempo dulu. Nah, satunya masih nyari aku asli.
Om DIY-nya mana? Di resu. Bentar, bentar, 3 detik. Butuh Jennifer dia sih buat ngetemnya. Aduh, atau di resin aku. Si Om DIY dulu aja Mina, biar dia nge-setup perimeternya. Kalau aku di resu langsung diloncatin mirror image ya aku sih. Langsung Jennifer aja itu. Tapi Mina digebukin orang juga. Tuh, aku langsung aku dimakan lem sih. Bisa. Mati semua ya? DC. DC bentar. Tadi langsung dikejar 3 orang aku, precisionnya. Enggak, harusnya kita main dev ini. Iya, main dev. Biar mereka maju ya. Biar mereka maju aja. Cuman sekarang kita nggak bisa komunikasi sama ini. Iya, susah ya. Jennifer dulu. Dia mati dulu. Dia mereka mau. Dapat cuma 1. Biar Ray itu nggak gampang gincar. Ray ada si Ray. Enggak. Si yang itu Dari udah tadi udah pusing buka yang itu. pakai kimono. Yo, dekat Ray lagi. Misinya. Aku juga mati. Udah kali ini. Satu lagi. Belum roti. Mati gue setnya. Enggak mati loh. Aku makan slam. Sini sih pakai flare. Apa? Awas, mereka anu. Tiga-tiganya guys. Akan beli waktu kan. Nice. Gua kemakan slime. Position dia, hati-hati. Berdua bisa kita finish lawan dia. Ini aku paling nyebelin deh. Tapi lu. Nah, ini dia. Jawaban. Udah dapat temponya kalau sih. Langsung kejar itu. Ininya si rangernya dulu. Si Ray bisa solo itu lah rangernya. Rangernya dulu. Dia active lah. Wah, keren. Aku dimakan slam kayaknya dari sini. Kan. Waduh, awas. Cari rangernya. Tempatku. Gua makan slime. Misinya. Bentar. Ngapain dia lari ke sini? Lagi. Ini dia di markas kita. Kita mau hidup tuh. Yes. Pas pulang aja ya, biar dia nggak tahu. Waduh. Aduh. Gede banget ya. Tyson itu, aku udah makan slam. Mati. Ya. Matinya.
Udah mati. Nice. Belum. Misinya belakang. Satu lagi ya. Aduh, makan gua. Satu lagi hidup lagi itu. Oh dia ini si Elasima ini aneh sih, dia pakai insect gitu. Tuh, cakep. Ya, mungkin dia udah aja. Oh dimakan spam tidak.